Airportum pini dakniltum Hill State Demand Council ahin pen nangiltum kadua phan pin phelang kya mai ke phalo la solong pen dirigir ko ke ai Khorsing Singnar Finance Secretary Hill State Demand Council la pen ko ke ai Kom Rong Hang la bang kem Karbi Martyrs Association President la pen ke ai kemeru kunwar ke Ronjit Kramsa Aisa Alidar lapen National VP alam dia bangke lapen dua bangke LN Suba Luk Narayan Suba Deputy Chairman ex Deputy Chairman Karban North Mas Council pini namai tuma phan kaduk ka action no penangan media long iklan do tumi dikalong je Salawar Be Laichan Ningleng Ronjit Kramsa Khorsing Singnar pen Luk Narayan Suba alang li tuma phan CPIML pen expel that paklak langsung kita heglong pada joksin hili tu mabangta puthot bathalo kuson si latuke ka expel that pula tungke paklang hai loma laso puthak si alang itu man puthot reply di pia pas nel tung pini lada ka bakhe pherang kya mai namai tung an kitha nel tung ki pu danji ke lasa lo laso ambong pena bangke atumi nel tung BJP join dun nel tung Bharatiya Janata Party lo nel tung join dun ki join dun per laso ambong pena bangke Laichan Ningleng abangke join dun de Laichan Ningleng bangke BJP long join dun de la pen long anta join dun de lan la pen HSDC ta nota dissolve jelan sita CPIM la hin pen Robi Kumar Phangcho secretary in pen ki ko bangke Laichan Ningleng apanta expel elu pola dak BJP join dun de pusi pu la sige pachu bai alam sila si ek nomor dak plan ek nomor doi nomor bangke bang thulo je lahai kaduk koi neli tuma phan expel at la si koson se ka expel loma la bangke Arizona be neli tuma hin pen bangta alang le phan Hill State Demand Council pen ni thom ple phan expel elo la pen alang le bangke CPIML asege thema Karbiang Autonomous Council ACEN Tuliram Ronghang along pen abatai tangka kewan neli tum mina masin alang le phan nerlo aprang ke chikon face hai afir bangke Delhi pen Sombhuji Swadesh Bhattacharya CPIML founder member alang li tumbang si alang li phan ahok alam chithan loi pulo alang li si chikro ahok lo tuliram lo ma along pen poisa bande ama si Swadesh Bhattacharya Delhi pen kiwa aba party high command COD alang li phan pulo so poisa dang li chitham namo choderi kusi laso poisa kachi tham nam anta kepa coba neli tu majir po akai Khorsing Singnar pen protimai hipia pan sikit pon sita hola daka bangkela sa poisa ke tidam de tangte kata violet CPIML Central Committee COD laso order anta abake kroikri lapen ke party CPIML lahin pen ke Central Committee pen pulo je Hills Party Committee Conference donang po lapen nang tumang bong singwai sunoi komat si secretary joi ma ta alang li phana bangke lake pipe dan nang po sita conference bang ta party hai hi lasi Communist Party ke lake Marxism philosophy isi science ka belief a party lake living Marxism busi living Marxism a party a leader tuma bangke ningkan kre hini chorat abangke conference ave pin bangke lake illegal lasi ni tuma hin data it's Hills Party Committee piluma HSDC hin data alang li phana bangke expel alang li tumke non se paklang expel putan el tumke alang li phanke expel and isiala apan ke isiala ma bangke la daka bangke la son hello jomsi alang li poisa ke ba wana tarik wana ningkan wana poisa pe guang mak litum apor pe nata ko la sopot paklang thi jong se genang sop kulotan pe lapen Hill State Demand Council non dissolve de Laichan Ningleng aphanwa ke BJP long join je pinda BJP long join on that ku apata allegation ke wana bake ko pena intention do ma nel tum arju thing tu asona party la sona assessment ki pithak ke nel tum range kroi kre nel tum BJP ki don abang ke la son hello non Karbiang long nel tum telang ana to phan tapulo je ruling party atumalo Dr. Tuliram Ronghang CEM sar long poisa endam pen public income hit ki jabang litum kroi kre lasi
BJP aban cisong nang pulotang te itum kaduk kami isibat donang putan nilitum dam. Kongres a presiden sumrong hang along tan nilitum dam lo isibat duia pan. Jai kathara long tan nilitum dam lo isibat kasuk klaim rap tan BJP aban cidan nang pusitai litum cingwai pakanang. ASDC tumatan litum cingwai lo ta kaduk kawya song tumata kroi kreda. Kopia posi kroi kreda. CPI mela tumta. Kopia posi Bihara longke. JDU, RJD, pen cenglok, lefty satu penangan cingrum pen si biluma ruling of tu pan cidan lo BJP apa. Lalu cidan pen penangan bangke sukses lo, first order bangke sita phir bangke alam itu pan bang tujuh pen si cirap pen bangke ruling atau pan pakai. Lalu ladak ke CPI mela tu pen kopi polo kroi lo kedam tang election ahon. Ola piloma bithum reng themalo. CPIML a candidate men withdraw that abake bahariya prosno ke thelu kopia potsi men withdraw that ma lapen ke ako APSL sia phansi la tu ki pa ha yi po phansi la ke itu ke pa withdraw pusi HPC Hills Party Committee CPIML a secretary hin pen pandak lo ta ako hi piluma APSL sia tu ke Guwahati dam si press conference abang pen pulo je CPIML atung poisa tenda laso puthak pene clarification doma polai clarification abang di kinang sot letoka lasi pini netum BJP long bacerap tun abang ken mon karbiang long along isi new karbiang long order tuliram long hang pen masuk ke paklang lapen alang lika appeal do kado kawesong panta autonomous state hangji pulotangte ilitum kaduk kawe cingirap pe itum hangna lapen ni aprangar jabi bisa langlipu lapen alanglipu kidam tangahut parti alang CM man meangko sita alang lipan itum kaduk koita teglong ya alangli ta jail kido cikloyonira misi ekdin 2 months 1 day itum kaduk koita recorded cing lapen areng kiso CRP thinglo autonomous state le tungke nangi dak le ne phang guli nanga boy puan kaning je bang lasu asiam non asiam lasi non ta lamni thapu je autonomous state aphan ek insita nitu a phitchiroi re lapen meghalaya pen chenglok karbianlo gotai boundary laso notified government notified boundary 1951 ateng pena bangke laso long le bangke ituke pilumarai convect nangji lapen madu aphan sita laswa long le ABC le dorkok na ini tuma bangke madu phanta pipe kom hek pulotang te ako litum lason 51 laswa notified ateng pen kachi phalong je phana bangke ituke bor event ko lahai kaduk kawe alam pen si yeli tum kaduk kawe chingwai lo lapen hil tong ke bali ningkan thom kebra thra 36 year netum opposition 36 year opposition nang mongke isia portion of bangke ahok lo dia tu ke kacung thui kali cong thui the sita leader tu wo pen pulo inut bang hen ya leader tu non le nel tu fan le lai chaning le join on the pin ta BJP ke join on that pakla la sona leader tu yong si do lo pulo tang te la bang le yok che dei la si la ka cong thui ko bang ke alam tu nel tu fan langkar bok atung si ka cong thui ma la paklang langkar bok atung se cong thui lapen ke parti ahin pulte CPI na moen tan ho marxism ke lage science marxism ke lage living marxism puse po communist party to living marxism kali pen pe na tumsi lahai chini le pe na tumsi lahai lam ke kali ni la so puthak lasi 30 years kali 36 year lo me to opposition ke do lapen non ta del tum HSDC bang parti helang HSDC del tum dolang lapen ya general secretary amata non bang ke BJP join jala lai chaning le lahilun del kama clear stand apa asipini dolang rangke korte doan fanstami nili rangse kachuru si kardong se perjalanan kardong kono to pini bangso press conference nili tumahin pen ke phapon nang ko akaron bangke atumi netum BJP join je prang si CPIML HPC hin pen SPC secretary akahai Ruby Kumar Phamcho bangke press conference pharpen ke dom ham expel kusi halada bangke alang dum ningjel seta CPIML a principle of an ideology yong silang ram lopote aprang sia bangke kopia the koson
hala so phana bangke so cause notice nang pinang lang nilitong phanang ching wai nang lang je kopi karon lo nang litong party van kopi lo ningge oi lahai overall discussion debate discussion doji seta debate discussion node aprang si join je aprang si latong ke join lo kuna predict pen kuna source pen hala so sentiment na join is nilitong bangke join ang ka nili especially ason son bangke nili BJP join je aprang nili phan expel plote nili la so abang alternative kopi si dola join ang ko la sinli join la pen BJP ke join athe ke sentiment ko chata kali damtang 36 years lo karbanglong hempre ka movement ka chesong la pen ladak ke lidum kai ke da जिंदाबाद मुर्दाबाद पुआ स्लोगन के हांग लापेन बताई बताई जेल के जांग नोनांदा ने lidum gas dolang hempre ka join nonanda la so che fight bomb la seta bini thaglong lo movement के इसी sentiment pen lock के मने हेम्प्रे के चीफ दामन ए आथे people ला चीफ दामन ए बुबंग के बिनी कम्युनिस्ट पार्टी अदम कनाक ला एमपी के दो ऑल इंडिया ला एमपी आवे पुलोटे लसो पार्टी बन के निंकन फारोस दमे हेम्प्रे खांग इस दा चुन ले ने तुम खाए सेंटिमेंट के दो जॉइने सी निंकन क्रेप हो निंकन क्रेप ट्रक सो सेलो निलिता lapen be sang hodong ke ansu sesi so prang me sidolo hempre ko movement lo khai men joine sin litum lang chipiduk lo seta nilitum objective situations long theklong abang ke laso benar mangke tong ke hempre chunune lapen laso party pe si chunwek nahi bola me ke hempre ke na ho ka party pele chun seta choklo blote chunji blote parliamentary extra parliamentary balam aprang benani tum salam ningje do aprang 1986 movement hottan da parliamentary and extra parliamentary paching bar ben paching pachet ton ben si hempre ke hangnangji extra parliamentary force job ben ke hempre long ne parliamentary atum da support nahi elected atum da support nahi prote elected atum ke non karbyang termas council kumar lo chari karbyang termas council BJP si chari lo pulote extra parliamentary force of lata divided asan chom do krai pen laso asan chom do krai pen se hempe pachun da manjima chun ne la khai ban ching hon gari lo la khai ban chen ne ka som se man ka lasi ne le tum ke it's just DCI hin pen ke mata ke la helo je laso hempe pachun ji bole pini akir hai Dr. Tuliram Ronghang sa alangli masi ninje daglo hemprek aparman ke nilige lake commitment lo lapen lake compromise abe hemprek ke nilige angji chi songdi apen angthek ta paklang lo ka batai Delhi sa me team pathai lo hoda dharna padudam dam lo hemprek pahang dam lo lapen a bhere ko pisil nangla lapen an para mone kaprek ka chiprek jek ason rinang lang parliamentary long ke do tum power long do tum se hemprek hang bom lo lote hala daglong support do na bangke kopilo ka hengdo neligam kopilo ka hengdo lake ke mesen ang theglo lapen alang li aine city pensi hempre ke chunun ko busini ligam bang proil lasi nilitum da extra parliamentary force lo hempre ke hang along jakong ki billion thuge ka hengdo gali lapen pini BJP party da kopilo ka hengdo nationalism malam ke laso party sipur ethan lo bini wande mataram ta ho bharat mata ki jai ta ho kumat lo nang tha nationalism question malang tha BJP dum sam than lo ideology pi lo ka heng lo dek punching ho nai longri punching ho nai bharat attack punching ho nai pi lo ka heng lo gali setala so arlo lo me do ka pre khai dong phan lang select nang de inhon pon nai po join si Kashmir along the 370 article alada Kashmir pandit amar ka chenai ka laso chenai long le 370 article pe pride pilo separate union territory create pilo laso belief pen sin iltom bangke BJP along the march athe karbyang long tamas council atumda hemprek hangji pulote isi central move along pacheton do nei la so central move along pacheton along si
nilitum tap ke dun lasi article 244A ta implement po bosi nilitum ning tel laso joine silitum tap kini methanga